Siya ni Mrs. Nympha Cadawas, iti barangay Juan Solsona, Ilocos Norte. Ket siya, I am 63 years old, at sakit ko nga asma. But, kabayatan ti inak panag tumtumar kada iti TB cause within 2 years kaasi iti apo kada di kami tingitan iti COVID ket hanak pulos nga nag-atake DJ asma. But kada iti January kalami is na siyempre panatenguyit kada so amin. I take TB cause I thank God nga hanak nga na-confine because mayat met ti impact na yan ti bagik deti TB cause. So ti makunak kada kayo kakabsat padasen nyo met deti TB cause ta napintas nga para iti bagi tayo aglalo kada ito nga kalamidad, panagsasakit, panateng, uyek. Ket deto iti bikos laeng iti kaslang nakitak net nga nakapasaya at iti rikna. So take Doc Honey iti bikos para pumiksa iti immune system tayo.